Kw'igenekerezo rya 23 ruheshi uno mwaka, Nyeniteka Emmanuel Sinzohagira arongoye inama nkenguzamateka yararongoye inama aho abakenguzamateka bize bongera baremeza integuro y'ibwirizwa rigenga amafaranga leta y'u Burundi izokoresha mu mwaka wa 2022 ushira 2023. Umushikiranganje w'ikiga ca leta Domitien Ndihokubwayo niwe yari yarungitswe na leta kugira ngo ashikirize imvo n'imvano y'iyo nteguro y'ibwirizwa. Zimwe mu nsiguro yatanze umushikiranganje Domitien Ndihokubwayo yashikirije ko amafaranga leta izokoresha mu mwaka wa 2022 ushira 2023 angana miliyaridi 2,591 y'amafaranga y'amarundi. Aho ni mu gihe mu mwaka urangiye w'2021 ushira 2022 leta y'u Burundi yakoresheje amafaranga angana hafi imiliyaridi 1,714. Mu vyerekeye ibisata bizoshirwa imbere mu ikoreshwa ry'ayo mafaranga, umushikiranganje Domitien Ndihokubwayo yavuze nk'ibijanye n'uburimyi n'ubworozi, ivy'inyubako harimwo no kubaka ibarabara ry'indarayi, ibisata vy'umutekano no kwivuna abansi, ibijanye na politike yo kugabanya ubusumbasumbane hagati y'imishahara y'abakozi ba leta n'ibindi. Mu gisata c'uburimyi n'ubworozi, iyi nteguro izoshira inguvu zidasanzwe mu kugwiza umwimbu, mu kurima n'ukorora, mu kugura ifumbire y'ikizungu hamwe no kugwiza imbuto zirobanuye. Ngira ngo twese turabizi ngo mu nda harara inzara hakazinduka inzigo. Twibaza yuko igikorwa ca mbere ari cyo kugira ngo ca civugo nyine cubahira umukuru w'igihugu cacu yadushira imbere, ati umunwa wose uronka icurya, umufuko wose uronka amafaranga, abarundi bocumva yuko twoheza tugatera intambwe mw'iterambere. Mu ntumbero yo guha inguvu abagwiza mwimbu mu kubishura inguvu baba bakoresheje mu kugwiza umwimbu, igiciro c'ivyo bimbuye kizogenda kirashingwa ku buryo bw'uko uwarimye nawe nyene aheza akabona yuko atariko arata amaboko. Amahangiro makuru ari mu nteguro y'itegeko rigenga amafaranga ya leta izokoresha muri uwo mwaka ugiye gutangura, twovuga ayakurikira. Tuvuga bimwe ntitwobivuga vyose kuko twoca tugaruka mu gitabo cose. Twavuze uburimyi n'ubworozi uzoronka uburyo buboneka ushika hafi miliyaridi 80 ziziyongerako. Igisata kijejwe inyubako congererejwe uburyo kiraronka uburyo bushika ku miliyaridi 300 zirenga gato. Aha twavuze dushizemwo yabarabara ry'indarayi, ivyo amabarabara n'ibindi bikorwa inyubako nko kubaka inyubako za leta n'ibindi bikorwa bitandukanye. Hariho kongerereza uburyo igisata cyo kwivuna abansi ku mafaranga angana na miliyaridi 65. Ni igisata naco nyene gikeneye gushirwamwo uburyo kuko umutekano udakwiye, ibi vyose turiko turakora birashobora kuba impfagusa. Twibuke iryo sogokuru yatubwiye ati twubake tugavye, kubaka naho nyene twokubaka tugavye. Ni naco kimwe no mu gisata c'umutekano, naho nyene haragiyemwo uburyo bushika ku miliyaridi 35. Igisata kijejwe kugenzura ubu buhinga, muvuga ubuhinga ngurukana bumenye babasanzwe dukoresha imihora yabo y'amatelefone n'ibindi, naco nyene carahawe imiliyaridi 200 kugira ngo gishobore kugenzura neza ingene y'amashirahamwe yo gutuma tumanako ariko arakora, kuko biramaze kubonekana neza yuko abanwanyi bayo mashirahamwe bidoga, ugasanga uri kura telefona bigucikiye ko mbwa amafaranga akabandanya agenda, ugasanga wowe waguze amamega uzoyakoresha imisi ingana gutyo ukabona araheze utabona ico wakoze. Aha rero iki gisata kirakeneye vy'ukuri guhabwa uburyo kugira ngo gishobore gukurikirana, eka mbere ndetse biranashobora gushika kumbure ugasanga n'ikirere cacu ntihabuze abakivogereye, ugasanga abashaka kugira ubugizi bwa nabi baciye muri ubu buhinga bwa none. Ivyo vyose iki gisata kirakeneye kubikontorora kugira ngo twumve ko dutekanye. Hariho n'uburyo buzogenda muri bwa buhinga bushasha
bwa buhinga twavuga buzodufasha gukurikirana uburyo bwa leta ingene buriko burinjira ingene buriko burakoreshwa digitalisation. Aha twahereye ku gisata cyane igisata gikoresha amafaranga, aha hagiyemwo imiliyaridi 32, hakazoba ibikorwa bitari bike mu kigobere mu bushikiranganje bw'ikigega ca leta. Ariko tuvuze ivyo bibiri duca dusanga hariho na hahandi hose hariko haratozwa ya mafaranga mu bushikiranganje butandukanye, nabwo nyene no kuvuga ko tuzoca tubihuza, so kuvuga ko ari ubushikiranganje bw'ikigega ca leta gusa byo biriko birakora. Naco gituma mw'iyi minsi nyene hariho integuro y'umugambi strategy wingene ibi byose byoheza bigakora. Hakaba haragiyeho kommission ihuza ubushikiranganje butandukanye bisata bitandukanye kugira ngo turabaho hose hahora hinjirana ifaranga canke hasohokana ifaranga, twige ubuhinga tuzoshirayo kugira ngo dushobore kubikurikirana ku mwanya. Hariho rero na cakini cyo gushira mu ngiro politique salariale naco nyene kitibagiwe, harimwo imiliyaridi 37.5. Mu nyuma y'insiguro z'umushikiranganji w'ikigega ca leta, abakenguza amateka barashikirije amakenga yabo kuvyo gutunganya neza ibijanye no gutoza amatagisi mu makomine yo mu gisagara ca Bujumbura, amakenga kuvyo gushinga ibiciro vy'ivyimbugwa, ivyuko amafaranga atazoba yakoreshejwe azosubira mu kigega ca leta, hamwe n'ibisata vy'indero n'amagara y'abantu vyoba vyaribagiwe mu kuroswa amafaranga menshi. Ibindi vyabajijwe umushikiranganji Domitien Ndihokubwayo vyerekeye ibikorwa vyo kwimba ubutari bwa nikele bw'imusongati imbere y'uko ibarabara ry'indarayi rizorangira kubakwa, gutangira umuco kuvyo gutoza amatagisi ku miduga irenze imyaka 10 ikozwe. Amakomine yose intara zose baratweretse ibiharuro by'amarosete n'amadepanse, mugabo kuri meri ya Bujumbura kibanza cha komine bace bandika meri, sinzire ko meri yabaye commune kuko n'amarosete ntibayadetaye, kandi tuzi ko meri de Bujumbura igizwe n'amakomine 3. Ivyo bigaca bizana bimwe twama dusaba ko hoba decentralisation ya meri de Bujumbura mu makomine, ko turavye neza ingene bahora batoza amakomine amarosete turiko turarengana, turabona ko komine yose ifise ahitoza amarosete. None baca bateranya kubera ko bateranya batayadetaya nkuko bagira mu yandi makomine. Ikintu cyo gushinga ibiciro by'ivyimbugwa ku bene gihugu uko coba kimeze kugira ngo kizanire inyungu umurimyi muri iyi cadre yuko nawe yo kwisununura mu mibereho yiwe. Turiko turumva mu bene gihugu yuko kidafatwa kitari considéré nkuko kimeze, kuko ubwa mbere leta irashinga igiciro ku mwimbu wa bene gihugu, mugabo mu nyuma wa mwene gihugu nyene azohava ari wazosubira kuja kugura ivyo vyimbugwa we nyene leta yamuguriye ku giciro cisununuye. Sindabitomoye neza ariko la logique irimo nibaza ko muyumva nyakubaho mushikiranganje. None iyi impact ko ari loi de l'offre et de la demande mu bisanzwe, nta kuntu uyu mwene gihugu yoreka aka liberalisation yuko ikintu gikenye kiduga ibeyi canke kibonetse kikamanuka igiciro. Ninambwe ku gihugu cacu ciza kandi tukabishima akakigoro leta yagize kugira uyu mugambi wa chemin de fer utanguruje mu ngiro. Ariko rero mu vyigwa vyakozwe vyarekana neza ko chemin de fer yakozwe kugira idufashe ku exporta ubutari bwa nikele buri musongati. Turabona yuko ari kigoro kariko karakogwa kugira chemin de fer itangure, ariko nituzi ko parallèlement ibibazo vya exploitation ya nikele do musongati navyo biriko biravansa. Leta yateye intambwe ishize mu buryo vuga ko mu myaka 4 muri 2026 dushobora kuba dufise chemin de fer. Rero ndazi ko umushikiranganje agikurikirana kandi ndazi ko rakigoro kagiye karakogwa kugira tura yuko chemin de fer iyi nikele ibe exploité
kugira igihugu gishobore gutera imbere. Sinzi rero yuko tubona neza yuko resheme dufere zoyiheza Ronikel nayo yatanguye kuba exploiter sino zo kubaka infrastructure ngaho mugo tubere produits zicako. Aha niyo inquiétude narifise rero byo babyiza rero muri leta bakakserera ivya exploitation ya nickel byo dufasha ko duheza resheme dofere dufise imizigo dushobora gucisha ko kuri resheme dofere ikaba rentable hama ikigega naco kikabomboka. Ikindi nagire mvuge nashaka kubaza neza precision kuri article 68 ivuga qu'il est opéré une taxe anti-pollution qui s'applique aux véhicules usagés ku miduga irenza imyaka 10. Sinzire ko iyi taxe iri appliquée aux véhicules importés canke ari miduga isanzwe iri ngaha mu gihugu wacu. Ico nagire mbaze c'est une clarification kuri cet article hoba clarification kuko uriko isoma gutya uca wumva ko imiduga yose dufise ngaha ireza diza ica iba appliquée ko intuze itaxe ya 2 millions. Niyo precision nashaka kumenya ko ari importation cyane ko ari miduga yose iri ngaha mu gihugu. Murakoze. Abakenguza amateka bahejije gushikiriza amakenga n'ibibazo vyabo, umushikiranganje Domitien ho kubgayo yaciye bitangira umuco kuri ibi vy'amakomine ati amafaranga yo muri meri y'amakomine yo muri meri tuyabona yanditse kuri meri. Nivyo aya mafaranga yanditse kuri meri kubera uyu munsi niyo yaharurirwa ko ayo mafaranga. Ubu rero urabona hariho n'impindagurika zigiye kuza, twararonse intumbero yuko twobikora uko vyari bisanzwe, ariko na meri izotegerezwa kwerekana nayo nyene ingene aya mafaranga azoba ari dispatché mu bikorwa byose bitandukanye nkuko ayandi makomine azoba yabikoze. Ni vya bindi twavuga mu mapetebeya hariho sinovuga ngo bakweza ibirenge ngaharabo kumbure vyagoye, ariko nabo nyene bategerezwa gutanga ivyo biharuro nk'abandi mu minsi iza. Rero twibaza yuko umuntu abibona kumbure meri nayo nyene itazoba igifise ubwo bubasha bwo gushobora kwegeranya amafaranga uzoca bugaruka mu makomine nkuko bizoba vyatunganijwe bushashe. Honorable Jean Bosco yagarutse ku giciro cy'ivyimbugwa ati ibiciro bishingwa ntibikurikizwe. Bijya biciro bishingwa ni biciro vyo hasi ku murimyi kugira ngo umurimyi ntaze guta amaboko. Bijya biciro mu kubishinga haragiyemwe ibiharuro vyinshi, bararaba ico umurimyi cyose ashiramwo nawe kugira ngo niyaza kudandaza azogaruke kuvyo yashizemo kugira ngo akore ivyo bikorwa. Ko nayo ubundi iyo agiye kurima kugira ngo yimbure ikiro cy'ibiharage agashiramwo, yimbure ikiro cy'ibigori agashiramwo amafaranga 600 mungaga aca kigurisha 300, urumva azobwira adebukirwe abihebe. Ariko ubu kubera avuga ati ninajana nkarimisha 300 kakidandaza 400 na karorero zoba nungutse 100, nanje bica bimpa intege zo gushobora kwagura aho nariko ndarima. Rero ko bishika ugasanga ca giciro inyuma y'amezi 2-3 kirahindutse, umurimyi wewe araguma ronka yayandi yiwe yarabibitse ko ntawe umubuza kubibika, ntawe umubwira ngo cubishora ku isoko, yarabibitse. Ya loi de l'offre de la demande mwavuga ejo bibuze ku isoko bikaduka igiciro, niwe n'ubundi aguma yunguka. Mugabo iyo nawe yabimariye ku isoko byose murumva yuko aza kugaruka akaja kubigura. Ariko ndibuka neza mu nyigisho bagiye baratanga hirya no hino bavuga ati ahubwo ntimuce mushira byose ku isoko, nimwibuke mu bibike. Ku bigori ndazi yuko hariho abaguze imifuko bagaca bavyibikira ntibanabishore ku isoko. Nibaza yuko aha no kugenda gusa turahanurana turaba ingene uwo mwimbu twukoresha neza. Ariko igituma ibi byose bizimba n'igiki ni loi de l'offre de la demande nyene. Sikuvuga yuko leta yabujije yuko ejo bibuze canke bigenze gute biduga, oya. Mugabo nibaza yuko igihambaye n'igihe no kugwiza umwimbu ubwo kugira ngo ntiduhe, kuko biragoye inyuma y'amezi 2 twimbuye uco usanga igiciro cagujwe na kabiri kubera iki vyaheze nta mwimbu dufise. Je nibaza rero yuko inyishu ahanini iri mu kugwiza umwimbu, nayo kumurimye ni vyiza yuko iki giciro gishingwa kugira ngo nawe ashobore kuronka akarusho akuramwo ntaza arata amaboko. Ikintu ca chemin de fer
ati mbega none vyoba biriko birabangabanganywa n'umugambi wo kwimba nikere. Nibaza yuko iyo hataba irya gisement de nickel canke zirya gisement de nickel byari kugora gusigura yuko umugambi wa chemin de fer wojaho. Nico gituma rero iyo migambi ibiri irabangabanganywe nta witandukanya, kandi leta iriko irakora ibishoboka vyose kugira ngo na nickel ishobore kuba exploité, n'ibindi bikorwa bitari bike vyose bica bijanirana vyotuma iyo chemin de fer igiyeho itaba iyo kurabaraba gusa, iba iyo kuvyaza umusaruro. Iyi taxe anti-pollution kuri article ya 68 yabajije ati mbega none iraba n'imiduga yose yo hagati mu gihugu ataho vyoca bibindi vyoca biyangara. Muri iyi ngingo ya 68 kiranditse neza, alinéa ya kabiri ivuga iti une taxe additionnelle anti-pollution est opérée sur la valeur en douane des véhicules âgés de 10 ans et plus. Sur la valeur en douane no kuvuga yuko ni mu gihe imodoka igeze ku mupaka yinjira mu gihugu, nico bisigura. Iri mu gihugu urumva sipoza ko yarishe canke yagize amahirwe bwirizwa rikajaho yari isanzwe iri mu gihugu nyene, aho biba vyaheze. Inyuma y'izo nyishu z'umushikiranganji, abakenguza amateka baciye bemeza 100% iyo nteguro y'ibwirizwa.